pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok Kodi pa lyeci oting lok. Lutua, wun wuri nining? Tin pwonyone tek, ineno kit aculle kwede. Pien dong nen calo bedo wai kwo omyero obed en ka meno ma nongo myero dano oneke iye. Ci dong ma pud pe ada ma pud pe acako lok marac wek ajol omera Jimmy. Jimmy, ajoli tutwal ki nino matin-ni. Itye nining? Jami omera. Ajoli in i studio. Eni yang kwo lutua. Eni yang kwo. Hmm? Omyero wabedo ka man. Jimmy, ka kwo dong eno, wek an diki anong kit diro mo bene abin anekio. Gin tye doko raco. No, it's just too much, too much. Raco, ko tye ka doko raco. Dano pe paro tingo alir dong en wek yam no pe tingo alir latinne ni dano i kare dong guloko mere dong neko doko gin mo neko gweno be dok tek i kine ni dano neko dano luwotgi dong weko Lupece tye kwene? Lupece tye kwene obinna kany tye ni pien tye gino moni ma omyero kitim i pece. Tic acoli moni tye omyero kitim i pece. An angolo kot macek. Neno? Tic acoli moni tye ma omyero kitim ki i pece. Pien pe dong ceng jwi ceng jwi ci dong ongole. Neno? Pe time ka meno. Seriously. Kiyo dong aye odoko kiyo dong man onongo mito jo madongo myero kono gutim gin mo iye no. Mm. So lutua uh, wun mutye ka nenowa ki nino matye-ni, cwinywa tye ka cwer tutwal calo Lakwed TV ki Tara pa Lwo. Cwinywa tye ka cwer, cwinywa otur matek tutwal pi neno ga ducu ma tye ka timme. Ma mwaka kato, onongo dong cwinywa yom. Olo to ni onongo dong ojwiko jwik, obino kwede ka dwe me acel, dwe me aryo. Onongo pe rac dok tutwal. Iwinyo mere gwoko nyo tele mogo matino tino tye i kin dano i odi pa dano. Ento pe nek. Man dok neko dugu. I kine ka nino angwen keken, to adi? Mm. Nino angwen, to abic. Ci ni dong nongo wabitimo nining? Ngo, ngo kikome? Pien an gin atye ka cungo wiya ene ni nek ki dong mon en odonyo iye matek tutwal. Ngo ma tye ka timo wun mon jone? Wait, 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 wait. Mon, mon aye dok kare ma tye nek bene aye. Mon do gia lunek aryo-ni, mon. Mm. Acel otongo wi cware. What? Acel, acel, acel oneko lutino adek-ko. Lutino ma in ma migi Ah. An pe angeyo kit anywal a jo okene bedo kwede seriously pe angeyo kit a jo okene nywal gine dok bedo kwede ma nongo bene pire pe lit gine. Ma oneko An lutino me adek-ki kong konyo kong ma oneko comment tye mere ma kwo mere gubedo ni ka mo. Tye Eh, da tir da tiro story ne gire en. Mm. Muneko lutino adek-ki, gin mutime en. Dako-ni co mere, kare muco, ci ocako ki lutino ocako ki maditte, omako pala obako latinni kokong dok kong bako gwoko nyo ka man keken ni en agwok kiromo laro ki ot yat gigwoko nyo nonge ma nongo pud kwo ni nongo ber. Ingeyo mono ma kiwaco bako ryaco ni ma nongo keto system ducu ki i ic. Cin kono adunu kono nga gi dong teke dong tye ka ma pala tye iye ni ka kibaki ka man ma kitimo ka ma eni eni just know ni it's a gone case. So dako-ni okwanyo cako ki latin me acel ocito bolo i coron Tingo dok me aryo cito bolo i coron, me adek en aye dong kimako kwede, en aye ma kimako kwede onongo dong tye ka tero latin-ni enoni wek ecibol bene i coron. ci ki go maber kimako. Lwak okeco i kome ma onongo miti pa lwak tye ni omyero kicanyo ki got kineko. Ma cawa okene ka itamo kin gang kin gang ci itamo ni twak onongo lwak otim gin ma giromo timone. Ento ka itamo cik cik ci iwaco polic gire oo ber pien polic oo i cawane. For the first time, anyway, olo to police o i caa ma kigoyo cim itgi. Ci kitero gire ci i buc. Ento yub pa dako-ni pud pe okatti kwede bene peya otito bot ngat mo. Ngo kikome ma en onongo etye ka timone? Neno, pe wek agam kola me acel ka gwoki kono wa me medde kakany. Yeah. Mm. Kit ma ominwa gamo cim ca ci bene nongo bidwogo ka eni nino mukene ka ico odiko icako tamo ni tin aco nino tye maber gar weng obedo maber but ka iwinyo story makato kit eni-ni ngo mutimme ki dyewor nyo ngo mutimme i kare mukato ma nongo pud pe ingeyo pire. Romo balo wa nino ma megi o bene weng aye. Honestly tin ni aco no ma atye ka pwonyo nga kene but ngo ma awinyo kobedo keken mako dog mako dog dano mako dog dano. Omyero in ma itye woko tim maber ka ico wa temo mere kong pien eni Kel tammi i lok man, kel tammi. Pien ka wanen wanywako tam madok i kom ngo ma tye ka timme i kin gangi, i gangi botwa kit eni. Yeah. Ca mukene ada miyo jal wek adwoki di bar kong bin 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 imed tyeka wa story. Yeah. yeah. Uh, for your covering in, uh, kit ma awacci kwede, uh, still it was a Lakwed TV call, uh, but um, I was sensitive enough mere me kong keto the not on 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 a loud uh, pien ni um, onongo tye lok mogo mapat bene ma kubbe gire ki Lakwed TV ma onongo dano eni onongo mito ngeyone. Ci pe bene dok obedo ki ngec no ni watye live but uh, angeyo ni pol kare wanongo lakodi cim eni. Dong lutuwa, yub pa dako-ni pe owaco ki ngat mo keken pi tyen lok ango ma omiyo en onongo tye ka timo tim ma ka meno. Ka onongo dong obolo latin ma mege-ni eno me adek-ki successfully i coron, onongo dong obitimo gin ango? Ngat a pud ngeyo pe. But bik ma tye en aye ni i lok me ot, lok i kin co ki mon kit ma ceng jwi time kwede kakany. Ma lukke gwok ki can ma nongo dako-ni bene gwok koni tye ka wot iye. Ma ka kenyo tyen omyero wacik co matek ki mon iye. Ki gum marac, nino ma tin-ni bene lamegiwa macalo Harriet ma ceng jwi bino kakany bedo kedwa, kome ne del dyak. Ka wun Acholi maber wungeyo ka kiwacci del dyak, kome pe yot tutwal, two tye ka yelone ci wakwayowu ni kong bene wucung kwede i lega. Ngat mo keken ma tye ka lega oleg pi Harriet Acen ma en tye panelist acel lawotwa kakany. Wubitima kica lutuwa, tin bwunyone nok bota dok anongo ager bene pi just mere cwinya ma nongo anongo otur. So, ma lukke ki lok pa dako man muneko lutinne adek. Eno-ni Lakwed TV tye ka temo dolo dog jami mogo karacel wek kikel ka dong oniang adane kikome. So To tye, mono en otimme i pece, otimme i pece, otimme i pece. Ka ineno to weng mubedo ka timme, nek mogo mubedo ka timme, la prison moni ma oneko dakone en ocelle ni pece. E, ka ineno lamegiwa en Amony Francisca muneko cware pece. Ka ineno nyere en mubako dakone weng oryeco ming ming eno ka dok en bene obakke kekene ma mito weng pece. Man eni ni pece. Aya dok mutime eni pece. Ngo ma tye time i pece? Neno? Okeyo mo ma bene okwo i pece. Okeyo mo mukwo i pece ma tye omor ka en. Pien ni tye ka mito wilo pikipiki, wonne okwero lok ka cato ngom. Oneko wonne o. Lyelle pud kicito iye lawor eh, lawor maca ceng ceng tin ceng adi tin kicito ceng abic iyik. En dong oringo kekene i polic. Dano ma kong bene okwo i pece ka dong odok adoka gang kwica omoro. Ci dong ngo ma tye timone? Ngo mumiyo jamine weng dong pece? Ngo pece? Ngo pece? Pece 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 ni? Tye gin mo ma omyero kitum ki i pece kenyo mane? Tye ka nyweno wiya Ojim. Tyen anongo pe aryek. Ladit ben iwinyo kene aneno acako wacce kwede lok mogo dong tye mako mako dog dano anyway eni wek ka awac mere ma tye dok tam ma mega kit aneno kwede two man ma giwaco two wic-ci Two wic angeyo wan ocol loko weng eni pe acoli keken gire watye ki peko eni peko man me two wic watye ki peko madit adada col mo ma myero giwaci en wiye obale pe nyo ma en tye ki two wic pe. Pien ngat ma tye ki wic ma tiyo maber, in ma ikwanyo pala me bako latin ma megi, leave alone cwari kong ke leave ke wek kong oweko man muneko cwak cogi ni eni they didn't do the right thing by the way. Man ma guneko ma muneko lutino adek ni. Latinni ma pe ngeyo wa ngo ma tye ka timme i kinwu ni cwari nyo kin ngo kwo wi lobo-ni pud pe ingeyo bene kulu-ni ngat enoni tye ki kwidi mo ma odonyo tye i wiye ma pe ya komuniti ka neno okwany lagweng ni ocel be ki gin no They they thought they would have solved the problem but no. Aneno ni lamego ni omyero gin omyero gitim ki treating maber ki ter ki ki ka ce kinongo ot yat ma wiye kiromo yubo wiye maber ci kiweko living long life wek otam ngo ma otimo ni that's enough punishment actually bote. Ma en keken gene. Pien to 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 is a very is a very simple is a very small solution ma pe gin is is a peaceful thing. Pien gin ma in itimo calo en ni ka kiweko ibedo ikwo kwede for a longer time actually is a very big punishment nobody anybody would ever give to you. Ento winyone ni dong lutino ineko itero bol i coron, ineko in itero bol i coron just can grasp the concept ka eni ma ka ce neno kong nongo loko wek nongo kiniang what was the motive me nek enoni. Onongo olo to ka gamo lokke bedo tye, motive ango obino i cwiny lamego-ni me timo kodi tim megi-ni? Angeyo wan mukene kerowa peke apeka onongo ka neno kero tye onongo onongo kiyab call center mo i tung kumalo kenyo free ma ka itye ki cim pe costing airtime ka itye ki ka iwinyo cwiny mo cwali ni me timo kom dano me neko lutino nyo me neke keken nyo timo gin mo go cim helpline obed tye at least Nyo ka inen ngat mo ma tye in danger in the community nyo pe kilwong police kono nga gini kilwong jo ma nongo romo lok ki dano kwede ni anyway I'm just running around me neno solution dong kobedi but this one there's no solution kobedi gin dong otimme o dong otimme o otimme o dong ma dong bene pe lutino-ni pe dong gidugo botwa kobedi ni kwene ka omyero gicak iye ken bene kong nongo God damn it. Ga kore ni ngo mo telo wi dako me nywalo lutini adek then kwanyo pala me neko lutino ma mege cin i kome. Ka neno lutin pa nyeko onongo iweko aa nyek ngat onongo nyeko okato ban bene eni pud bene is doesn't justify no mere pud kulu. Gin mo tye ma myero dano oyab wangi iye. There's something ma tye ka ywayo cwiny dano me timo kit tim eni. Community wayubo wangwa tim eni-ni winyone ken bene An onongo pe angeyo ni gin moni gilwongo ni ngo cereal killer jo ma tye mere ka pe guneko dano ka pe guneko nek pud nongo kwogi pe yot awinyo nongo ni tye but ka ma abino i America kenyo tye cases tye lamal ma konye pe ma inongo ni ngat moni tye mere ticce mere me neko dano mere kumeno ka pe oneko dano nongo kwone pe yot. Angeyo ni kit gani tye i kin piny mene botwa kwica. Maybe pe angeyo wukonywa wuco wa tamwu kenyo kong lok eni lokke lokke mako dog dano mako dog Lit. naka nongo apworo lokke Lit. eni tin ni lokke acoda acoda calo leb acoli pe angeyo kun aloko leb acoli ma nongo kare kare eni ka omiyo acak iye keken mene pe angeyo but in ma itye woko nen ni okonyo korwa ki tam eni kong ngo myero gitim kong nek eni ma dong kobedo ni pien kobedo dong pece dong tye ka doko dong it will soon be recognized pi nek. Ngo myero gitim ngo myero gitim i gamo kit man. Um, Atam, atam ni ni pire tek pien ni wangeyo maber ni koro kong nyinge obedo rac i lok me dere. mm, Ento kobedo ma wan loko ni koro mo ma dok gwok ni nyinge owinye tutwal ni dano tye ka dere iye dong peke kobedo. Onyo gwok ludiro timo gin mo kong girot gini eni bene. Kong girote. Kong girot ka ce inen me koro ni ludiro timo gin mo iye. Tutwa wun lunguna wutim ber. Ka de inen dogi dong tye ilo aila ma dong ca ducu pe imito ni iling ki lok mo ma ingi mito ticci dong nguna, tim ber. Ka inen calo en man mutongo wi cware-ni, mutongo wi cware-ni en ducu weko bino lok kom nguna. Meno ngo cwero tim myero woko. Eyo. Now de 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 tongo wi cwero dong obedo in dong in Jal jo twa lok mo myero Jimmy. Jimmy ne aca mo alor. Ne aca mo alor kamera de bajal. Ingeyo kodi tim mogo tye i kumalo ka en paco kany majal nongo myero ecur koko iye. Kong in inen eni ni ngat mo ma dong nen calo lwonge dong gene beyond lakwed nongo dong kong ngo bene dong pe dong angeyo. In ikwedo cwalo lawoti o dong dong icito dong imiyo dong data dong ki dako dong ikwedo cwalo lawoti o ka dong itero data wa inen ok eno bene pe dok kwed mo ma nongo tye wek awacci tye gin maber pien ni banyal Komponent pa ada moni gire onongo bene obedo tye. I lok kom miti ca. Ni gwoko nyo ada laco-ni gwok bene tye ka winye ki ngat mo mapat. Tuco, Aa he, in dong ee awinyo ni imito cwara pien en ngat moni ca ma onongo kiketo ee dong dong en bene ogoyo cim ba bin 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 dong bin dong ngati tye ka en bin ngati tye ka kany ci en dako ca dong bino cako dong en lanek-ki ba lanek-ki dong bino cako nongo dako moni li en ma kiwacci ni eh, gitye ka mitte gin ni cware waco bote dong ni eh, enu do cak yubbe dong me gwoko lutinni an bene abigwoko lutinna ci pe omiyo any explanation pe dong omiyo pe ocito matut Waco mere ni in icak mere yubbe me gwoko lutinni, an bene abiyubbe me gwoko lutinna. Ci dako-ni okuro mere cware, cware cato ka en pe bor tutwal kwede, walkable distance, mita gwoko nyo miya abiro to miya aboro ki kabedo ka ma an atye iye-ni. Opposite Christ Church, Gulu kakany, laco-ni cato kenyo, cato spares, pikipiki ki dong mukene-ni. Cito ka gamo jami i Kampala, tugo bene dong gang, wacci ke ywe manok gang. En tok ma onongo kitye ka kurone-ni, tok ma onongo kitye ka kurone eno-ni, ere dong okuro cware okulo wiye manok ka man otugi tongo wi cware ka ngec. Kong in inen jami. Aya ocako faking i yo nge lacen kun tye ka mito ni ewacci lurenye en obino ci otongo cware. Otemo ywayo laco-ni me cwalo mutoka wek gwok ecit deri ci bol ka mo mere ata. Ento ingeyo dano ka dong oto doko peko. Ki myel kom oringo ocito ci bolo ocito ci bolo cim pa jali i coron. Pol minge weng kilaro ki coron ba. Coron ka omiyo kimuko kong dano ne jo jo mukene tye ki dano mogo parking tye i coron bene. Dano ocak konye i lyek nen calo ki dong lum ki nga gini. Pien ka coron kobe dong kitye ka tic kwede me nek cen Coron pe me odoko konyo. weko ka parking kom dano ne calo da iye. Yeah, but anyway, anyway, pu pu te lok eni calo lok mo cwinywa tye ka cwer iye. Ineno? Cwinywa tye ka cwer marac tutwal. Omiyo ka atye ka lok botwu lutuwa, gin-ni ca ocito ci cwero iya malit tutwal. Ee, ka dako-ni dong cako tongo wanguna me waco ni jo-ni gubino onongo gitye ka mito neko, ee, gubino ee, onongo gimito kidnapping cware, gitye ka mito onongo mako cware gicito kwede wa ki en weng. Ci kare ma gitemo jemo en gutongo dong cware. Coron, cim ma gikwanyo ki i coron, en aye dong okonyo i lok me investigation matek adada. Ka omiyo kicako nido tyen dako-ni, kinido tyen dako-ni, kinido paka kinongo ni en En aye latong tong eno-ni. So, that being said, weng oa ki i lok nguna. Ah, an dong angeyo mada, wek awacci, abewacci lok ducu. An aneno laco-ni, eh? En dong en Ah. dong otingo dong en Man de itingo remo ene i cingi ba. Ka onongo in langona-ni itye ka nena, tim ber. Cak yenyo jami aryo. Ka i ka i Lakricito mo, cak icito ka neno lok me lega matek ki ngut ki bal. Ka i lok me tekwaro itye ki yewe iye, cak yenyo ludito. Pien remo luko dano ba. Eni-ni luko. Latum twer. Ii latum twer. Remo kobedi dong tye i wii. Ka itye nena no ber tin tutwal in languna ni. Icwalo dano, ikwanyo kwo pa dano, iweko kobedi laco-ni oto. Laco-ni tye ki pit ba. Laco-ni tye ki pit ma dako-ni bwolo lutino, bwolo wa gin dano ego-ni ducu ma bene jo mukene tye onongo wacogi awaca ni omyero gin guwac ka man ka kipenyogi. Kong in inen kong. So, Mapat ki gin atima moni ma Jim owaco ni icak yenyone bene ni, doge moni ma kor dong kigoyo ki ngo pe angeyo ni dong okeli lok eno. Atamo ni dano myero u learning from some of these things. Neno? Dano ko opwonye dong wek ka ka lakodi to to atata ini kong ojan ka ngat moni pe ni acwako koni bedo ki mon mere mito atata atata ento ka ngat moni e eni dong jo madongo ngat e eni dong ngeyo ni e eni ber e eni rac. Ku, nga mono kwiya lok ni a ibwot twero laco ni kara nga kwiya ni dibwoc dibwoc-ci gilwongo ni ngo dibwoc-ci mono pe kenyo ce eh keny pa dano adi muket pe inek ngat mo a twero ibwot mere laco ni ka inongo ni nongo iwinyo ni itye ka mito kono myero iwok ngagi in dek bedo ki mon nyeko bwoti pe inek twero ngati mo pe inek latin ngati mo pien ni in A miti clean, a miti clean. Neno? A miti clean. It's better. Mono ka in idek ripo laco. Yeah. Neno? Ka idek ripo laco, a ma nongo pe itimo bal, wek lutinni gin mo pe olukgi i anyim. Pien jami ma kama eni luko in ba. Luki. Now, Ineno wa? Depend. Eh, Waco mm, waco kenya mm. ma ci lamegino waco ngo mo cito bot dako ca ma waco ni ah, nongo tye ka mito cwar-ni. Ni en oyo me pito lutinne, en bene oyo me pito lutinne. Now kong dong oneno Eyo. scenario obedo ma en oketo ni lutinne Mm. kobedo dong pe obedo ki lanyodo mo pien en onongo tye i buc weko Aha. lutino ah, now lutino Mm. kobedo they are the victim kobedo ni. Ago ki malaya direct. En pe dok ibika abika. Ite neno the, the problem ma nongo tye ka tye ka going on pien pi ngo moni ma just pi lok dog ngato ma ni a atye ka neno cweri in mere ikete ibedo watch watch kono watch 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 woman nong moni kobedo ni nyo watch man ni nong ya en nong kobedo Mm. dong cit dong ka pito lutino pa ngato in iweko dong kineko dong E- weci. En do en do pit pit. Nguna dog ko dong nongo kigoyo ki ngo ni kong wun wunen jone ka ma kobedi dong dano nongo tye iye. Ma be mukene ange ni kun na pud watye ka bano watye ka dolo te uh, kwed ma megwa bene i lok kom to en man dako man mubako lutinne adek onekogi ducu ni kadi ka pud wamede ki ban, uh, bano dog i guro dog video ne kacel Angeyo ni ka kingiyo maber, kibinongo bene en lakodi joli eni bene gutuko matek adada. No paro. Mogo Joni most eni likely. midfield gi tek tek mo ma konye bene pe. Most likely en bene lok acel en actually come in there. Aha, cwer dong tye ka tero cene kuca ini ni ipito ki ngo? Eh, na ipito lutino ingo? Dong twero dong anekgi weng. That could be even some in a, just assumption mo tye gine gubedo but most likely mm. cito in the same direction no bene. Yeah. Ci dong i pece, ci dong i pece. Pece, pece ni nen calo ba, an dong abe niango. Pece ni nen calo ngat mo ma no, ngat mo mudyako pece pece ki remo. Nen calo dong tyen lokke eno. Idyak pece ki remo. Atye temo gonyone. Aneno mere lagony eni tye kakare calo pien there's no no other no wa yang pe angeyo te lok i pece ni en onongo Pien keto pien pece pece mo ma pe dok onongo ni leb acholi mo ma nongo winye ni pece bene dok onongo pe ba. Kede warubo ki Dok ada nyero be. pe nyero ba yom ic twa ere Od- tene An cwinya tye ka cwer cwer mo ma ka ngat mo Ah, pol kare nongo wabino kany nongo wabino waboko lok wanyero nongo iwa yom i nga keni. Ka ce inene Pat join tutwal. ka inen pud ijoin wan kobedo-ni ma inen wajudo dogwa oko calo gin ma giwaco kono ma dok angec cani. Ah, pe bed kono ki gin. Eni pien lok me cwer cwiny. Angeyo ni ikwano bene ah, title kit awaco iye kenyo Nek odoko dwong tutwal i pece Gulu City ki kumalo me Uganda. So ngo weko nek eno tye ka gine gubedo pece dong tye ka dong tye ka pece dong ki dano ma bene dong tye ka kato kakare ni pingo? Eh, tung kumalo dong gubedo nek dong odoko gin mo ma dong dano ma dong tero nek odoko like eh, uh, hobbies ma itimo mere calo gin ayomo cwinyi. Neko doko yot yang nongo ki gine ka gin igoyo gweno ki laduduk nga gini igoyo wi gweno kono i kom gine but i kare dano oloko dong gin odoko dong dano meno naka iwinyo ya ngati kineko ngati kineko i teng yo kono kitimo nining pala ki pala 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 yang nongo lanya nyim ki langol dek gin ono man dong pala odoko dong kobedo ni. Kong wanen lok acel aryo mo kong ma dano tye ka lokone. Yeah, yeah. Wek waniang kong ngo kikome ngo ma waromo timone wunu lutuwa. Waromo dore wunu kong ka dong dore be gwok romo konyowa kit me cen ka jo dong dek cito gwok ka tyet nyo ka roto ngo nyo ka jo dek lega. Mm. Kong dong waromo dore wunu wacako kunu ki dore mane. Ma nongo pe ni watye ka dore dong ni aa peco wek nek ko, pe ka meno. Ento wadore wunu kun nongo wakwero lumuku to ma tye ka tone and ki kit yo ma nongo ki to ego-ni gitye ka tone kwede. Kong wacako gini eni, pienne ka peke, kiwaco lajok ka in icimo wange before, Ca okene dong bene pe neki. Kong wadore wunu. Kong wanyutu wunu kwer ma megwa i kom tim ego-ni. Kong ludito diniwa kong gucak bedo bene gucak identifying themselves i kinwa kaka en ka kwero lakodi gin-ni eno-ni. Pe kong dong i ot lega wacako wunu neno lok atyer ngo ngo ki egoni pwony me cene ni keken wacako kong loko lok kom jami ego ma tye ka time ni tyen lok ango ma time iye kiromo timo gin ango this is your year financial breakthrough kono ai kono ngo eh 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 Ee, to-ni ko dong wabitimo nining en ki financial breakthrough eni? Ka dano oto, financial breakthrough ango ma tye kenyo ma kun nongo otyeko cing dano i lok me yik? Tye gangi mukene nongo kubedi nongo pe gitwero wa affording yik. Wa wel canduk bene dong ocito acita eni, canduk obedo ma wel mayot ciling adi obedo? Dano weng myero giyik yik. Canduk wele tek ya. Canduk wele tek. Neno? Keken dong nongo loko koni ma in nongo imito. Wanen ngo ma Job tye coyone woko kene wek wacito kwede kacel. Ayela pe. Lokke tek jowa, lokke tek. Neno co tam ma megi ka eni um, aneno nga ni ket can i tic moto garage acet town. Ento eni bro, what happened in Pece? Ya in dong iwinyo ngo mutimme Pece eno gire. Pece dong odoko dong ka nek is a killing zone dong i kine ni. Ma mere dong oweko wacoyo nying Pece pien tye ka timme o more often i Pece. But tye Eni dong eni dong bedo wai guillotine. Bedo ka ka nguno ngut. Guillotine. Yeah, en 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 so aneno en bene tye America en ningo bro uh, well, anyway en wakwano ko but ka en tye ka wa ningo easy and but ka en wa ningo let her face the law meno kit ma en owaco kwede pien ma lubbe ki ngo ma dano tye ka onongo miti pa dano tye kwede ngolo kop kot ene kot pa lapanga mob justice eno tye matek ateka tung con ka itimo lakodi tim man ineno dano cenyi ki lagweng i dog gudi nga gini but that, that, that's a easy easy way me wek ngat moni resting or in peace let them be live long life especially lamego muneko cware kono moni muneko lutinone bene dano eni kiyeny yo me yubo wigi aye ka ka nongo ni two wic kono tye nyo ngagi and then let them live through ngo ma gin gutimo ni because that one it will it will get it will get them it will get them Jimmy Komakech, Jimmy Komakech, uh, man in ke Russia. And uh, hello, I have just joined you guys. Nice being with you. Yeah, pwoc kan maro me bedo kwedwa kany lok tye tek gire ento pire tek ni waloko bene waloko yeko. Clement Ochana, indeed, that is so sad. That is so sad. Mano lit. Olara Richard, when did that incident happen? Mani neni Olara, di ben konywa ipoka wakene ka ce inen ma wi po i nino mani mutimme kwede i kin ma dong gene pien nino abic to adi iti miyo tero mere Nino abic to obedo abicel, I mean nino angwen to abic. Ma meno loyo wa tuko wa lutuk odilo bene dong magi wa kono ituko tuko abic dong myero ilo angwen nga gini nong meno tye beyond that. So Yeah. lapeny pa nyiri ni waco ni ngo di ben ngo ma iromo Uh, man ma obako latinne, obako lutinne-ni, lutino adek-ki, obedo lawor i ceng abicel kidiko cawa adek i pece. Ka dong ca man mutongo wi cware-ni, enoni obedo i ceng baraja kocel aryo me cabit-te eni-ni. Ki dong moni ca ma bene ocito neko wonne-o pi lok kom pienne wonne dek ye wek ecat ngom ewil pikipiki-ni weng bene pud otimme i ceng ceng aryo me cabit ma yikke weng pud otimme weng en lawor maca ceng abic. But kong in ikoro kong scenario en calo me ngat ni iwaco me agiki eni muneko wone o pien wone tye ka genge ni pe ocat ngom. Now kong in iket no kong no dano macalo eni ni ma myero ecat ngom o ka dong won ogengo ci dong myero enek wone ni. Kong no Mitine pe pikipiki bene keken pien pikipiki gini bene iromo wile tin diki ipoto kwede nongo bene otur dong bene pe yubbe ngom ocito but ngo ma dano tye ka mito ngolo shortcut me lonyo eni mono kong? Angeyo ni yeah, is a, is, uh, is a better life ka itye ki mean of transportation ne ingweco ca mo keken ka ice imito cito tung laliya ikwanyo pikipiki iringo oyoto pe but that doesn't solve anything. Now kobedo en dong neko wone ma en neko ni can you any justify any of that point ben ma me neko ngati me neko wone is there any positive part of it pien ur tye Ngat tim gin moni marac caro ngom pe obedo gin maber by the way but nyweno wico ya. Gin tin ma Ine kai wa kai wa kai wa itam i kit ma no in reasoning kede kit ma no in iniang kede pe bi niang in the other world pa ngat cani. Can lob mukene I don't know whether at 3 2 ko ngagi ka ce en tye. That's how they think. Pien ka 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 ce waneno mot ba lutim tim eni ni aneno ominwa uh, watye ki kola acel moni kany Yeah. kong wagam kong ci wanen ka hello kola Ladit Jimmy. Yeah, itye ni ngo mera? An atye maber, in itye ni? Atye maber, atye maber. Angeyo ni itye lubo wa. Itye lubo yub ma tye wot anyim. Oh yes, atye ka following Lakwed TV. Oh, ber tutwal, ber tutwal, yeah. Watye iye tyen lokke tyen omako dogwa calo ngwen me kwok en. Angeyo ni neno tyen cwinywa pe yom we. Um, wow. Well, adonyo iye late. Yeah. And uh, abimiyo tamma bene depending on ngo ma awinyo ka ma an adonyo iye. Yeah, yeah, of course. Ma aloko kuman lubbe ki ngo ma an abedo awinyo ne ngo mutimme i pece Mm. um, ki jami mukene. So an tamma tye kuman ba, uh, man an ba, an tamma tye kuman. Mm. Ingeyo for a very very long time uh, Acholi sub-region, Northern Uganda, ki areas mukene mapat me i wi lobo me Uganda ki lobo mukene bene, they have been subjected to certain situations. And ingeyo dano calo dano adana bene, ka giketi in a certain situation ma you have a certain level of desperation, ki jami mukene ma timme. Pe timme ni pien ngat moni cwinye tye ni cwinye col nyo dano ma kite rac nyo dano ma laranyi omyero obed nyo lanek nyo latim gin moni ni no but situations weko dano timo jami mukene ineno we pe ni pien nongo eo ni kitgi no but situations weko gitimo jami ma kite eo ni aloko kuman because abedo akwane be on daily monitor I think 2 days ago ma gino mo bene otime i area me Lango ma I think wat pa ladit Enanga ma tye IGP bene ne calo bene lukwo ocito oneko i dogolane because gumito yat mo ma tye yung Lango area me Lango. But anyway, jami eo ni weng ka itam ma mega atame ni time because dano tye desperate dano ka gidok cen i kwo macon these things probably would be very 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 extremely minimal ineno we ma nongo lutim jami ma kite eo ni nongo dano ma dong eo nongo kitgi but ngo ma tye time i kom kare ni atimi ni it's a, atami ni it's a situational thing because people are desperate anongo ka kwe acamo ka kwe ngat moni bako lutino ne neko for what ineno we people are desperate people are idle there's nothing else ci nongo ni ngo adwogi ma jami ma kite eo ni timme so an i tamma anongo ni ma pire tek aye an nongo abimiyo abi suggesting solution Yeah, of course. Ineno we ka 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 tiyo ci ber ka pe tiyo bene jo ma tye ki ryeko me ngeyone bene can look into it ah ngat gin ngat oloko ni pe tiyo nyo tiyo but an amiyo calo suggestion an anongo ni ba ma pire tek aye ni wan calo Acholi we need to go back to what it was that it was important to us ineno we what was important to us was Doggola weng, ngat omyero inge ni cam ma tye apur gin onyo kare moni ma kuman ni oduga adugine obedo kuman but ange ni kombeddi ni there's challenges of global warming kono weather otimme nining kono kot pe ocwe ka myero ocwe iye cam pe ocek kono ngo but in calo dano adana what have you done to improve that situation ka kot dong pe ocwe in calo dano adana what have you done to improve your soil iketo manure nyo iketo cet dyang ngat mo jirani tye kwede jal ke miya cet dyang ka ket kong nen ka kot odugu there is some kind of so how do you make sure you're self sustaining because if you're self sustaining itye ki cam itye ki jami weng then you're comfortable mm. but if you're not comfortable you're going to be compelled me timo ngo ma dano ma tye timone ca-ni nek yak nyeko ngo kono ngo oh gamente aye omyero miniwa cene gamente aye omyero timo kuman oh ngadi pud timo cito iyaka cito ineko cito itimo gin nyo so me I think personally I, in my own perspective I think that dano myero dok cen to realize ni okay peko dong tye but peko ma tye ni ngo ma tye kelone Ineno we? Ka waniang ngo ma tye kelo peko aye ni, then we will start thinking, okay, watim ngo? Rather than thinking, what is the quickest solution to the problem? No. Looking for the quickest solution is not the, the, the easiest way is go back and see what caused the problem in the first place. Ineno we? When you go back to see what caused the problem, then you'll get a, a better solution. It may take time, but it's a better solution. But a quick solution is going to cause more problems instead. Calo i cawa ni ma wabedo neno jo ma tye pede ni, God forbid, may their souls rest in peace. Lubanga bene otim kica ki ngat otimo gin aye kit aye ni bene. But quick solution is not the, the solution. It is not. It's usually going back to fall and say, okay, what caused the problem in the first place? Rather than trying to find what is the solution. No. Sit, go back and say, what caused it? Ineno wai? Man calo an wan ikeni ladit Jimmy nyo ladit Deben. Ka peko mo obino, instead of an me cito ka lweny i komi Jimmy nyo me ka lweny i komi Deben, I rather go back and say, oh oh, pingo atye lweny i kom omera? Ineno wai? Pingo? What caused the problem? You see, when I know what caused the problem, then I can find a really good solution for it in a sober mind. But if I rush to try and find the solution instead of knowing what the problem is, I'm causing more problems. And which is what I think is, and it's what I think is happening in Acholi sub-region Weng. Dano right now are so quick to finding a solution rather than going back to finding ngo muweko watye i peko i cawa ni. Yeah, ngo okelo wa kany. Yeah, anyway, an apwoyo tye ma kida aloko madwong. Eh, no, no, no. Uh, no, it's okay. It's okay, omera. Ber twatwal omera, an apwoyo matek, apwoyo matek in me gono wa cim me tama me. Apwoyo. Okay, okay, ber, an apwoyo. Ber twatwal ber. Yeah, en ominwa araba eno. Uh, always en tye lubo program ma megwa weng kore ki kore. Yeah, omiyo tam maber twatwal di Ben, ka iwinyo bene. Yeah. Ngo ma kelo Ngo mukelo peko-ni kong me acel? Eh? Ngo mukelo weko gubedo watye ki rin ma pud pe yaka wanongo solution moni, this quick solution ma dano ngweco iye? Eh? Awinyo ni cwara tye ka tye, tye, tye ka miti woko, eh? Atong wiye woko dong. Hmm? Ineno, icito inongo solution ni abitongo wiye woko. That, that's, you think that solve anything, but eh, igoyo cet kudoro aye, pe itimo gin mo kulu. Yeah. Uh, and Ingeyo instead of gin piny me neno ngo oweko tye ka cito kuca ni eh, ki then you find a, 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 a concrete solution ma nongo inone olto rom miyo feedback maber. Yeah, ne tye waco ki mono mer gene waco wa mere ki comment ni. Yeah. Um, ingeyo gin na realizing kare ma Araba oloko En aye ni nongo wiya odingo. Anongo kare, when I was coming for the show, it was just all about cwer cwiny ma atye kwede. Wiya odingo be. Yeah. Yeah, mumiyo all these things is he talked about. So like the entire call time ma en oloko, mine was more of a therapy. Ma dok onongo atye ka going through. Ci because tye ka waco exactly jami ma ceng jwi ca mukene wan wawaco kakany. But on this particular show, we were not bringing the same. Gen en gen. Wek wek iwinyo ki waco ca loko moni ni ka imito neno ber pa lyec eh, pe idiro cok i kome, pe idiro cok i kom lyec, pe ibineno ber, ibineno mere pok pok gine ni ken nongo gin eh, neno pok man inga gini ken weko nongo pe ineno ber ni waya lyec nene rac inga gini. Dire cen then you get the entire view. So uh, minwa Araba tye ka neno gini the perspective of uh, you know in, in, Yeah. in understanding way. One of course no matter what been Yeah. get ki tam ma en oketo ni kede en tam maber Yeah. me adwok pwoc bote. Yeah. Yeah. Salute. Ungoko wa calo ngok gwok wek ineno Yeah. dong wadonyo ki cwer cwiny. Oh, This is uh, could be even the, the cause of some of this problem. Pien peko ini poto ki reni, we go to find a solution right there and then. Ngo ma waromo timo pi kobedo me giko gi eni ni. En oweko jo mm. laro mere kwanyo mere pala ni a ker dong pe dong tye ka pito an ki lutina ni twara anek lutina dong wek wek dong pito bed pe wek dong wagik pit. You see, that's not the mindset ma pol jo mukene tye kwede. So me what about cito digging in the angle mo myero mo be solving all this uh, problem actually ma wadwoko pwoc tutwal. Yeah. Arita Dong acingol eh wac wac kong wac wac ka wacit bot eh, Okay. Acingol. Yeah, ka dong wa- ka wakwano wamedde ki kwano comments ma mego ma tye ki nino ma tye ni uh, gwok in ma itye woko kenyo itye ka neno wa tye ni ento gwok pud pe i subscribing channel ma megwa me uh, Lakwec TV onyo Tar pa Luo uh, tim ber i subscribing wek no uh, omi botwa bene miti me bedo ki kare me miyo omiwa kero omiwa um, yo ma nongo wan waromo kubbe kidi oyoyoto ci dong ka in subscribing bene pe wi owil ka keto uh, olang moni cani ka ibidiyo wun pol mutiyo ki gin wire en man pa muno eni ko cim ko i laptop koni i, i, i iPad nyo gwoko nyo i tablet wi pe owil keto olang cani ci idi select all ma nongo waci ni notify all ci enoni bedo ber tutwal ki dong en video ma watye ka lok iye kobedi pien man jami ma nongo olo to wamito wati kwede wek dano ka romo winyo lok koko ma tye cwer cwinywa mukene ma tye ka enini wek guwiny konywa bene i mar kong nyo i liking ki dong wek wange tam ma migi ka kenyo in the comment section medde ki coc kit ma nongo watye ka kwana kwede uh, bene iromo doko lamemba me Lakwed TV uh, icito ka moni ca ma kicoyo ni join then iromo joining ki dong bene ka watye live kama i uh, below the comment uh, section kenyo inongo tye ka mogo ma nongo uh, in iromo uh, miyo gin ma kiwaco ni super chat uh, iromo timo super chat iromo timo uh, super stickers uh, kacel ki bene super thanks ento pole nongo tye i kom uh, videos ma nongo wan waketo gwoko nyo wa uploading ka watye live kaman iromo timo uh, super chat onyo super uh, stickers uh, mono maber ma nongo bino botwa mono en bene dong yo acel en in iromo tyelo ki kowa dok bene ki yub ma nongo wan wakati kwede boto i Yeah. kare ducu ni atam ni wamedde ki comments uh, tyen en aye show nyo bedo yamo ma dong wan wabibedo macek loyo ducu ange ni awaco man pol kare ento lok dok cito mito ci wakato gire manok bene ca mukene ento ma dong aloko kidwu eni wadong ki dakika 20 keken wek waa ki kakany Yeah, bedo to mer, bedo to mer. Aneno dano tye ka neno wa ki i Facebook madwong adada. Aneno minwa Joe Mitch tye ka neno wa i kono Dr. Orach bene tye, Ola, Olga Francis tye, uh, Mandela tye ki Facebook. Ki jo mukene mapol tye ka neno wa ki i Facebook. YouTube, in itye neno wa i YouTube, wadwoko pwoc bot in tutwal. Um, yeah, comments ma tye man ni uh, Arieta Acingol ka tye wani, oh God, may he so rest in peace. Uh, yeah, en dong gin ma wan waromo waco ni eno lacwec ojol en. Uh, Prince George, uh, Prince George tye okay, so sad indeed, yeah. Lit ya, winyo lit dok no winyo malik bene. Mm. Wa kok, lit lit dok lik yeah. Neno tye. Odoco ke, there's a problem of obsessive uh, compulsive disorder. Uh, so man neno ka dong en aye loko dong iguno nongo man nene obsessive compulsive disorder en tye nong te leb wade bene kon tye gonyo depend ci gwok en ngeyo gonyo ne ka moro kod kany waca. Uh, odoco ke, yeah, this Ingeyo me ingeyo me kwanone pat ki gonyone weyo. uh, ca mukene Ka in ikela ka in ikela kany a kwano maber ci dong nongo dek imito itima nining dong ki gonyone je. Uh, so uh, yeah, um, this issue of uh, obsessive and uh, TO is actually a, quite a disorder ma it need um, people to understand. Pien ingeyo jo mukene tye something sometimes it happen time botgi but they don't feel like that's a problem, right? And calo Mm. bedo mon nyeko, eh? Mon mukene tye Mm. gimaro bedo mon nyeko konyo pe but jo mukene ka ilwongo mon nyeko i ngeti ni in amyero amyero anong nyeki. Tiki bene imiyo pe calo tam mene ken en ka ba pala cako kati bene yen labongo gin Mm. nyeko moni excessive nyeko moni eni ma nongo ni in igira in icwara pe ngat mo ongol ngete kit bene kit bene ka cwero meno omor omor jirani mo ni ocoyi ning ineno gironyo wango jami Mm. kire tye Amito miyo labolle moni kany. eh I ceng adek, ceng adek ko ceng angwen, mm. an acito kilwonga calo lakwed i tam mo kimito ka ci mi tam i kacokke mo. Mm. Ci enoni obedo i centa Onyama. Ka ma in inongo ni tye dako mo onongo labwomi cato cuk en cak ka kitye ka wot kwede ni en cito gamo mato ento gamo ki i stool pa luwodigi nongo ocito bedo i stool lawote en cito gamo ki kunu mato ki kunu ka dong dugo bedo i stool-le dong nongo oywe doge o. Koni dong kibino ka gamo cene dong nongo kudde lingo mot. Dako ger bene mogo, yeah. Kudde lingo wanga ki waco ni in min ngati endo nye nye okay nye dong pe aromo kato kwede yamo eh ento mego ni timo ka meno Nino mo ocito ci kwanyo gwana. Eni dong onongo aromo wa okwalo akwala aye. Okwalo gwana ni o. Mego ni daki obino okute o. Ci dong dano mo ma onongo dong ool ki neno time eno ni ma be onongo winyo mukene ma kiwaco en onongo dok be dano man angeyo. Dong waco ni In min deko, ah, man dok alwongo nyinga dong. Tim wek kodi time eni. Mukene me gilwong nyinga it gitele. Eye, in min deko, wek lalwonga man. In min deko, wek lakodi time eni. Mm. In pe iromo bedo ka gamo dano in itye ka tye ka tye ka tala tala i te ceng eni ni. Ngat eni bene tye ka uh, temo kwo In bene itye ka temo kwo kakany. In dong imito itim aram i kom lawoti? Timme eni pe ber ba. Kete ka onongo in aye itye ka cato cak, kete ka onongo in aye itye ka cato gwana, onongo itime nining? Ee, dako-ni ka kenyo we. Pingo pe dako-ni otime lakite mo kenyo oturo store-ne-o akaka ci oweko otte obedo twolo pi nino adek. Aya, ka otumoro adoto ni lawote-ni okwalo lacerene. Yes. Mm-hmm. Ni lawote-ni okwalo lacerene. Just mere dong me loko bene lok i kome bene en be onong eyo. En ebed the victim. Eh, in iyero an bene, okay, in in iwaco lok i koma, omyero an alani bene. Ineno? So, kiloko lok en ni, lok ocito tum. Ento gin ma amaro loyo. Pien dako-ni bene otimo bal, ogoyo cim kong i redio mega gi kwe kwe ego-ni oliweng ka lanyo nying lutela ma kunnu kun waco ni lutela ma kunnu giluram konygi pe ma te lutela deno cano olanyogi kit mo keken. Olano dano i rwom mo keken ma yeto tek gin kagoyo ni lebbe mukene mere dong dwong ata but gin ma atye temo mere kelone ni ene ni i kare ma dong kinongo ni kicik dako ni eno ni pien lok mukene muloko dwong just pi lok ma an awacci wiye wiye kit ocakke kwede ni dako ni owaco ni Kidi ki ngo wanga en ebako lalokke eno ni ki pala. Te neno ka ma dong tye ka o iye, eni pud obedo loko lok apala kaka eni. We got a problem there. Ngat ma ineno ocako threatening dano kodi eni. Calo bota ka en dano kodi eni icito ibute iye bene. Tika iwaco threat in open. Kikome. Now, threat pe ogak ka kenyo, loko lok kom jami aryo wa en kite wa ciling alip 50 romo jalone me cito i ajwaka me tyeto lawote ni. So, these were two threats. Jalwe, jok rac ka ngat ka ngat hey, jarac ba. Jo ma tye ki gift eni me ka ka gibino atyet boti ngat ma bino atyeto tyet gin lok gin otime i kome ka itye ki gin ada ngat ma bino mere ka timo kom lawote labongo balle kode en. Back to the sender. Yeah, back to the sender kode gino wek. Yeah, um, gana wek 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 ami labolle. Mm. In ineno mego le en man ma oloko lok mabeco i Lakwed TV ma obedo ka waco ni anyira myero pe gubed ta ruko bongi macek tutwal pien bongi ego ni cuno co. Eh. Uh, mego mo owace ni ka kireri en la kiri ke latinne mo keken ma ka kireri kor yo pi ruk karac pe gio ki lokke bote ni. Mm. Wi po mego anyway. Yeah, Ki yeah, gum yeah. marac, ki gum marac oto immediately ma onongo pud we were in the process of documenting many other things. Mego eno ni onongo tye ajwaka Mm. Nyi ato Diana no. Ato Diana ka in ia ka ngat a ngeyo cuk labolo, cuk te labolo i laroo ka kenyo. Uh, mego ni no tye bedo cucok i yo moni ma nongo ngak dok cito iriaga ki i te labolo. Mm. Mego ni no tye ki ot mo ma ka in io ma in io gang bote ka roto olo lok komi mo. Ko icako donyo ki i ot acel, ka dong idonyo i ot ka ma en tye iye. Ki i ot kunu, nongo pino kic kongo gini mere gitye i dano nyaka ata ka weng i ot ka kenyo. So ka in idonyo i ot kunu, tyen lok omiyo gicwali i ot kunu ni tye en. Lwoko cwinyi kong. Eh. Ka dong an onongo acito ni acito ka tyeto Jimmy, eh, pien Jimmy dong tye wa America. Jimmy omyero ticce otur, Jimmy oduggo gang. Kic ki pino obikaya i rwom ma lamal. Ka an acito ka tyeto dako pa tyet man me balo ngato moni, me nek, me ngo-ni, eyo, tyet me balo dano, tek de icito ki cwinyi eni ta kec pino nga gini obibukke i komi ma konye bene pe. Ma be weccio ni ka bini mi bino kaka eni bino mere ki tyen lokke eni ni ci doko. Ka pe itye sure ci ke dony ki i ot kunu. To confirm. Pien in iromo waco pien in iromo waco ki bote kaka eni pien imito bypassing ot ca ni. Neno? So myero kong ki confirming in ki i ot kunu. Ka dong iduk i ot ka tic kikome. So eno polle focusing i kit me yubo jami mogo ma nongo kitweyo tweyo acwali acwali ki nga nga gi gwok ngat moni otimo lawote otimo nining gi ki dong en lok a back to sender gi I think gin eno be jami ma time so um, man kono atye ka waco ne ki pi experience ma an tye jami mukene ma an acito aneno ki wanga ka ma en. An pe ngat mo olak ki nyinga ni Ben Tyero. An awoto i ot jok i rwom mo keken ma angeyo ajwak ki ogulu ki ka enio ki pete te gi weng wa ki contact gi ka tuko. Eni eni pe advert eni kwed ineno we eni kwed ma atimo yes so pe advert bene pe abi mini nama cim mo ni icit atyet ka mo ko yeah ki kom marac mere mego ni uh, kwone dong peke wadok ke comment section wadong ki dakika adi ken wadong apar mm. wadong ki manok dong yeah mm, um, yeah uh, en nongo wakwano pa ladiro ka en ni ace ocoyo dong mukene ki leb acoli ka en ni Poke mewa madit bene a ki i abila. Okay, en dong. Mm, yeah, yeah. En weng dong tam maber en ma winyo yeah. ladiro ke tye ka wene en no. Uh, Fiona Uma Koma, uh, Fiona tye ningo. Aneno uh, what happened anga uh, I got today I'm late. Uh, pe tye late bene twal but video ni romo pud dok ineno gi weng kore mm. kore. Yeah, yeah. Fifi, Fifi, wabi a in just a few minutes. I doki nen video nu ducu kacel acel. Lok Yeah. ma waloko. Mm. Atema Yeah. Daniel, Daniel, uh, take away a great discussion here. I wish uh, the presenter presenters presented a summary of the fact and Facts. allowed discussion of to follow in shortly. Yeah, um, wakelo ngo mo wangeyo ma bene otimme ako pien eni nek en dong pe dok kon rok mere gin gin do otimme ako and with ngo ma dong gitimo iye bene Pien ki kwedo kwed kinongo ni eni jo mutimo kit tim me ada. Calo latin Mm. lutini ma kineko gipikogi i coron-ni, nongo kicito kiwoto kom lyelo bene ki i coron nga gini. And Mm. with everything ma nongo otimme, nek tongo wi co mutimme-ni bene. So, kit bed ineno wakelo, it may not seem ni wabino ma wajudo dogwa woko, but uh, the fact remain is nek pe ber, nek pe obedo gin maber. Solution eni pe obi- pe Mm. obitero ka mo keken. So, um, Utai Chen Danny, uh, the Ben Festo, Mm. what's up? What's really happening? Uh, uh, ente when I'm watching you live from Kara, Daha Yeah. City. What's really happening in Gulu City? Jalok ma Gulu dong dwong. Jal jal otai otai in de weko gulu bene ci dong jamine dong bene dong rac. Gulu Angeyo gire bidugo cocok nino mo. Yeah, but Yeah. so far uh, en kit ma de neno eni jamine mukene dong turo cwiny dano atura. Mera. Uh, bene ka ineno lok ma gene the other gene presenter ma we are, I mean the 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 our viewer uh, in the comment mo wajo yeah the viewer in the comment mo wajo ni gene mo wajo ni uh, uh, should have presented uh, facts yeah we did the facts so far ma wang'eyo and we declared be ni Guinea food we are bringing more right we are bringing more kwed tye ka timme anyim ma wabikelo lok eni madwong kakany mono no pe dong obibedo wiye wiye keken but uh, whatever we said uh, nyo gin na dong wawaco dong so far eh, tye facts ma keken ni uh, you know this is a local content right Yeah. so we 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 sometimes you may not look at us going so professional the way is expected no so there is nothing actually and Paul Kara awajo man there is nothing which is standard there is no standard way of doing certain things unless it's lawful and uh, in you can set your standards of doing things and this is also sometimes how we do it and uh, people here know this a lot that sometimes we come uh, like this but at the end of the day we deliver we Yeah. deliver we deliver what you that what they want to know yeah Yeah, we may not okay come as a professional in the way get again get away again standard and in meeting in may get mm, standard it can make one chunga kwena kera wakelo mm, get information and just Absorb the information then ka kwene ka ma inongo ni konyo in nyo informer okelli omini also updates kit ma tye wot kwede. That's all what we care much about. Pien ka ni wabino wature kono i suit kono i tie nga gini ka myero wabed calo local TV presenters ma nongo iloko icimo gin kono nongo pe ni we may not do that. But anyway, wan wadwoko pwoc keken bot in me tye nenowa pien eni oloto miniwa kare bene ki yomcwiny niya oloto dano tye ka following ngo ma waloko eni ma wadwoko pwoc iye atika. So, Clement Ochana tye ka waco ni children always pay the price for their parents' actions. It's too bad, And yeah. that's the problem. We need to educate ourselves before in me cito me bedo lanyodo. Nen ni you take responsibility i kom gin aye gene. Don't take pe wek peko ma me kin wun okare i kom lutino. I know it is a challenging world, challenging environment, but let's try to protect the kids kom gamo ken man. In in neighbors, ka inen ngat moni tye harmful i kom lutino ma ineno iromo timo kwede ga eni, step in for the sake of the kids. Pien ka ilubo wange mot inongo ni dano ma kit man nongo jo mukene jirani mogo bene gutemo niang ni ya lamege jwi wuloko lokke kite ni ni ineko lutino ngagi ka bene wa kikwedo woko mot but inongo no didn't do anything about it. But ka dong gutimo ni ah ngat na angeyo ni pe obitimo obedo awaco pire angeyo ni pe obitimo but if you see any signs ki nga ma genne iromo lwongo social worker gubedo dwong i kin piny kit lutela me kin gang wek ngat eni ba awilo ki lok kong ki gine kong ki nen pol kare jo ma dene jo ma mito timo tim maraco they tend to show a sign of something ma is off ma ka ineno gin Nen kit Andy Ben kilwonga ya jone Kit Andy bene olwonga, an aribo kin dano madwong dong ma konyo pe, dano ma nongo dong inongo kikome dong keda kekene igi dong onongo pe lare. Neno? Nongo inongo nongo cawa kene gitye ka mito dong ngat acel acel dong nongo calo myero inek lawote. Ento aloko ki dano madwong ma guyubo kit ber bedo ma meggi. Ci an kit eni ko olwonga nino mo otema kong ka onen ngat mo tye ka miyo. An kidi dong in labwor. Ineno wa Jimmy? An amito gini ini kong ka ce inen nino mo lokke obingaya angaya woko nyo pien aneno atye alworo muduku. Ento an amito kong in calo Jimmy kay in ikur kong nino mo ma an arwatte ki president. Ci ka inen ka alworo president. Because I'll have to tell what I want to say without disrespecting ento nongo atye presenting lok ada. Ka onongo ni kong nino mo time wek wamoko wunu caden, I really want to do that. An pe dok omyero nongo in daki piene dong onongo in irac. Pien nyer mo onongo tye bedo ki pala i pyere. But still I attended that meeting ma co tye ki pala i pyere. Ma onongo mito bako dakone ca mo keken. I attended it. Ma awaco ki co awa okonya ki pala eni. He gave it to me. Yeah. All right. Ucawa watumo. Wago watumo lok dwong ka cawa watumo wa gere tiek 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 wa a ki kany. Margaret, Margaret Ayote, greetings to you all. What Oh, prepare fire. people in Peche to kill? What is that? So lamera lok en lok e dongo dong gin na dong tye i cwer cwiny dano i Peche ka cani omyero wa mito kwed madit mito gicit ki nen mito myero otim tic ma me kit ma jwini me kwedone. Joe Mitch, greetings gentlemen. Joe Mitch opwoyo matek me bedo ka nenowa. En me tye ka waco kany ni how are you guys doing? Jal wan watye gire cwer cwiny tye ento we are managing. Agro Life Simon en tye ka waco ni ngo during LRA period many families resettle in Peche and there are war affected families. We need serious traditional cleaning all over northern Uganda. Indeed, yeah, the entire northern Uganda need a lot of work. Tic mitte matek. bot one community alone. So let's start with every single person ma tye ka neno wa ka eni ki jo mukene ma bibedo ma tye you can make the change. So um, Margaret, Margaret Ayote, that's tra- that's tragic. We need to look at the root cause of all of this incident. Yeah. You know, and then look to Kenya, look to Kenya. And the committee need to act actually fast on this because it's getting out of hand. Yeah. 5, 4 days, that's too much. That's too much. Nera Beach. Akelo Scovia, tiwe what really happened in Gulu? Yeah, Gulu dong gena Gulu laka Gulu ti dako duong la mera. Agnes Akumu, what's going on in Gulu, Bambi? Jalwe laka Gulu. Wafo in me bed wafo in matek. Amar Rot Susan, good evening guys. Wafo in matek mabi aneno waka en tien Amar Rot. Tiwe good evening mas God have mercy No on for. us. It's Amen. so painful. Face pink tear. Face in I think emoji mucho gonna lako dog church Yeah, sure. is most likely. Amarot. Yeah, with the tears, yeah. Yeah, Jimmy. Jimmy jal ini Russia gako Russia twar. Gang gang te abal no mera mera. But yeah, it's really painful. So painful. Ngoma Poor tika Jimmy. timika. AV 2020 Jami ma tye ka timo ni tye ka guro wi dano omede ki timo tic man opwoyo matek opwoyo matek me jingo cwinywa en weko bene ka waco wa planning ngo ma digo wakelo ka lok mutimme waringi kede walar kede bot dano jo ma tye i bor piny gunge an ma tye i bor piny I feel like I was there in Peje magani no timo no luto tiki updates ni mene this the beauty pingo mo watye timo ne ka eni wadwoko pwoc bot in manager comments ma tye so di ben ma pud pe dok ia kany inge cawa dong magwa dong otumo me agiki eni just a side note pe gin ma romo time kobedi nyo mere tye ka time is there anywhere in Gulu ma in iniang ka mo tung kumalo waketo tung kumalo lung ma kama jo ma sa social work gibedo iye ma ka ce ka peko mo tye nyo ngat ma tye ki tam me dene tam me timo gin mo ma pud tye ka tamo atama gigoyo cim me penyo tam bot ngati mo is there anywhere something like that like Ka tye ma ka tye ba ci nongo myero dok ka akweda akweda but onongo peke ingeyo wabedo onongo con ki ngec i kom dul mogo calo Caritas gi ma onongo gimiyo tam bot dano wabedo ki gine wabedo ki dul mogo ma onongo wabedo ka ngeyogi pi lok me miyo tam but organization nyo CBOs mogo ma nongo dong mogo lakol lok ki funding nongo dong kubiri dong kiloro no doubt tek yeah no no doubt yeah no doubt tek yeah. But this something ma wun moti neno wage woko is something ma we as a community we need to think about it. Gamo kana gamente may not give us a solution right now. But wan macalo community myero waneno ka ce eni gin ma wanongo romo konyo it can save lives. Pien jo mukene tye ki tam eni tye ka running i wigi cawa weng an omyero atim gin aketa lutino eni atye deno can kedgi lutino eni anekgi oko nyo abolgi oko kamo nyo atim gin nyo an otwero konya dong pe but still thinking about it but pe tye ka mo ka ma giromo cito penyo tamgi iye they are struggling alone ka neno macalo community ka neno wayubbe me wek waketo ka mo igoyo twaro cim keken ci penyo wek an ba gin aketo na amito timone o ngo ma omyero atim eni tam eni kany tye bino i wiya people ma tye ki cwiny ma inongo giromo advising ngat en in a good eni tye kabedo but lobo weng gitye timo kwede ga eni but botwa wakato ki i peko madit tam man me timo tim aranyi kono neke kono neko wa in keken jo inongo ni konye pe ngagi ni but ka ipenyo dano macok i ngeti igoyo cim ilok ki ilok ki ngato kit ma pe mito nyuto nyi wek imini tam kod ga kod eni it could save people's life eni mere is something in ma tye woko think about it ka iromo timo gin mo iye tim gin mo iye so cawa wa otum woko mere koma kec wokora Dennis Yeah. tye wa amaro lubo program man ma megu. Apwoyo. Wadwoko pwoc, wadwoko pwoc, wadwoko pwoc, wadwoko pwoc. Ah, aneno ngat acel moni kany bene ma pud pe dong waa. Jimmy Katumba. Jimmy Katumba, I'm sorry for what is going on in Gulu now, brothers and sisters. We have to work together. En neno, en lok together. So working together, Now, what can we do? Sorry, Ben. Yeah, working together now combines all these ideas. Ma wabedo ka kelone kaka eni-ni, ma dano obedo ka lok iye, myero kong wanen root cause. Now, ka dong wadok i lok ka root cause pa some of these things and ma Araba obedo ka wacone ni, an I was part of documentation pa pa ex-combatants i Uganda kakany ma I was part of the documentation for 39,000 people ma were directly involved in the war. That is in the combat. Ma gubedo i bar lweny kacele. At some point, now they are here in the community, right? We had millions of people who remain back at home. Ma nothing much has been done in terms of psychosocial support. I wigi. And now they are here. Ci mukene bene gunywal nywal mono atema en pud dano tye ka temo mudukugi ki i kam but odoko lutino ma lutine gudongo kit dongo mo madii adii pwony mo obedo peke pien pe iromo pwonyo latin angat mo ot bene cawa okene oribo ka pe gin wa wun wuoro bene nongo tye i ot acel a lot of all these things jami madwong otime munywene ma yo nge kun teke kato dong olo lweny olo gin muduku muduku ling apua nongo pud tye ka duny muduku gire ling ento apua pud onongo tye ka duny ma bene bota kany bene nongo calo apua ni pud duny wa tin pien dano pud tye ka ciro kwede pud tye ka kelo abwor i wiwa en apua acel-li eni ci jami mutimme obedo dwong jo mukene i kare ma onongo gitye i lum man omegiwa ma gudeno can kacel ki inongo ngat moni dako ma onongo en obedo ka bedo kwede ca mukene gwok bene ocito mayo tetek ma nongo ca mukene nek bene ka otime iye mako dok icito doko dakoni. Now, a lot of we are going to talk about this thing later on, but a lot has happened. Ma inongo ca mukene ngat moni pien tye ka a dong doko gang, dako nyo tye ka a dok gang. Dako nongo tye ka mito niang ka kwe ma en iter latin ocito onen gang kiwaco nying mapat, gang mapat, kaka mapat. Lutino dong bino dong in iye inongo wa kaka ki ma eni bene nongo dok peke. Jami tye dwong me fixing kaka eni kumalo ka eni lok kene kubidi pien eno for security reasons kiwaco gang mapat nying mapat mon ma gudugo aduga ki lutino pe romo tero dako ka mo keken. Ci ka mukene ma gituc kwede inongo kitye ka kwerone akakara aa ter cen ter cen ter cen cen eni kilwongo dong ni cen pe kitimo ka meno lutwa so we shall continue to explore the root cause and the appropriate action pien ange ni if dano madwong ata were abducted and they got involved in this combat enini ma gudugo okay angeyo percentage madit adada gudugo without communication without documentation ma jo mukene oa mere ci gudugo dugo directly into the community ma pe gungolo via any reception or rehabilitation center ma kong kigwoki ka mo kekenyo. So gini en otimme madwong ata. And people missed out on a lot of things. Dong pe atye ka temo pinning blame ka mo keken but I'm just trying to open our heads. Wek kong wacako temo nene ka dong an awaco ini in dok ka icak neno ki ka moni kenyo pien neno kikubo akuba cawa kene. An aromo neno moni ka en awaco gini ini ber ento Jimmy dok romo kubo kite ber loyo kwede. Neno. Ma i kome eno ni ka in ineno jami mukene tye ma Jimmy omera Lok me cleansing, moye, moye, moyo dano kilwongo ni ngo? Okay, cleansing, moyo dano tye lok tye gene tye leb mukene mapat. Moyo dano, a very many, very many dano madwong ata gudugo ma pe kimoyogi. Kombeddi eni dong remo tye ka luko dano. Atyeko lokke Jimmy. Jal, iloko lok maber tutwal. Angeyo lok eni lokke dit dok dongo maber, pol bene. Now, of course, wabinongo cawa me nene waloko i lok eni matut. Matut, yeah. Gin ma otimme Any any war zone mo ma ni dano okat ki iye ma trauma pe obilubo ko dano peke. Jo mukene ma gulwenyo i World War II pud ma kwone wa i cawa ni pud gitye ki that trauma. So megwa ma otime pud lacamaca eni kono lutino mukene pud bene nongo. Jo mukene ka gibedo in ibedo ineno yo man iwaci gin jo mukene nongo gunongo ngolo wi dito en i kare me lweny eni. Pien ka ibedo inenogi mere kenyo ineno giloko kany jwi keken gubedo abeda ka gua malo icako bedo lapeny ni kara obed kara tye langolo bo en oga ma kit man nongo okato ki iye i ada yeah That is a major root cause me neno tim aranyi ma tye kobedo-ni ocakke ki i kare ma dong lweny odoko tek eni. Tim aranyi gire nongo tye i kin piny, jo mukene ma dong nongo tye atye dok kitgi but omedde dong madit ki kare me lweny ma otimme botwa kobedo-ni lweny dong ocito ci gik ento bene pud pe ogik pien lweny moni ogik obedo cwec lawang acel calo mac laput ma kineko peke. Lweny ka ogik physical fight then wadonyo i mental fight dong that's a very dangerous one ma ka pe ki handling maber it will keep prolonging pi mwaka madwong ma that's actually it goes for decades ka pe kinen ka pe ki handling maber ma i nino mo wabinongo kare me bino me lok iye in details wek ne inge ngo mukene ma tye bene i kin piny. out of experience out of ngo ma nongo jo mukene okato ki iye bene but pi nino matin watamo wakeliwu lok ma obedo ka timme nek abic i nino angwen ma i kom abic eni lutini matino ma lutini adek ma ngat acel onekogi woko omera mego acel oneko lutine adek weng lawang acel ki dako acel ma otongo mere tok cware oko pien owinyo ni cware tye ka mite woko. Ki acel mo eni dong pe dong i clarify maber tutwal but angeyo ni ibi waco wa bedi ben ka wanongo cawa. But eni weng otime i peja wek aneno atin wac keto nying peja ka maleng-ngi. Wek nongo wangeyo kwene ka ma peko oya iye wek ka ce cako tic iye ni tye there's somewhere to start. Man bedo calo cako pur myero icit me the first kweri me tone nongo ineno ka cako kany ci katalo bitum oyoto ci pece kece pe tye maber twal wek inen yo me tic iye law enforcement nen ni gicako lubo ngo ma tye. Ci pi nino matin-ni wan wawaco botwu ni jojoka malo wunu wan wabimake nino mo lacen ma wakelo ngo mukene ma tye. Jojoka malo wi pe owil subscribing imar ticwa imi comment ma megi kenyo wan waromo dugo ci walok iye nino ma lacen. Wamaru matek. Kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci oting lok, kodi pa lyeci.